Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Nthawi zambiri pano nkhani zimakhala za ndale kantchito ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi nthawi zambiri timamva ndithu achinyamata akulandaula kuti ayi inetu nzeru za business ndinazo koma chimene chikundivuta ndi kapitolo kapena kuti mpamba. Ndi pano tafuna tibweretse nzeru za bambo Sam Mwakanema. Sam Mwakanema ali ndi nzeru zimene ndithu achinyamata ifeyo tikhoza ndithu kupangira raise capital. Iwowa ali ndi suggestion kapena kuti ganiziro kuti bwanji achinyamata atakhala 1 million ndi achinyamata 1 million yacha aliyense adzitha kusonkha 1000 kwacha per week. Kuti potha mwezi tikhala ndi ndalama zingati, pakutha chaka tikhala ndi ndalama zingati, kuti titasonkherana ndalama zimenezi mukuona kuti achinyamata adzivutikanso mapeza mpamba kumene kotu ndikulankhula kapena kuti nzeru za Sam Mwakanema. Ndi ndikhali modzi kuti mvoti Sam Mwakanema akuti bwanji pa nkhani imene ndipakamaliza mutiuza in the comment section below kuti nzeru imene iyi mukuiona bwanji inu Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Guys, here's a thought, okay? Atati anyamata 1 million. Tizisonkhera na 1000 every week. Not week inali yose fund imeneyo ngati achinyamata tikuzuma khandi 1 billion kwacha. Pakutha mwezi ndeuti we can have 4 billion kwacha. Pakutha pachaka ndeuti we can have 52 billion. Just imagine we have that kind of money, you know, because obviously even on as many NIF and many other capital institutions akupereka kwa Achinyamata ngati funding simafika pamene popo. But if we say every week at least katipa Achinyamata 5 million koma at least every week azipezeka zoti tikupanga contribute 1000 Achinyamata osachepera 1 million. Ndeuti wiki imene tipangalezi 1 billion. Pakutha mawiki 4 tikhala kuti tasonkhana 4 billion kwacha. Pakutha mwezi ndeuti we are somewhere, I mean pakutha chaka we are around 50 billion. Now imagine kuti it's no longer 1 million youths. What if 3 million youths do 1 billion, 1 million? Every week we have 3 billion. Pakutha chaka we are gone. We have 150 billion. Imene sweringa ndama imene nife inapereka mugole pakati. So imagine, just imagine. Now, what are we going to do with that money? So many things. You can even employ anthu anzeru kuposa ifeyo to help us manage that money. And a lot of young lives can change in this country. So we can fund ourselves.